Hayırlı gün. Biz sizin bilen bugün Yaڭa bek motor bezek işleyecekmiz. Onun için biz mine şırşı ılıslары әзірлеп koyduk. Nara kurtkaları әзірлеп koyduk. Hem yol oyuncakları әзірледік. Bizning qo'lasında şulay yok şpagat, bol var, qo'shilar, karandaş, skotchlar var. Nendeye kerak bular? Hem olabız qotırgı. Şu qotırgı o bizning tüp jirlik bo'lacak. Mana biz Yaڭa vinoga deymiz endi hozir. Buning uchun bizga siz nendek ko'lamda tilaysiz? Şunun hatli to'garak aylanasizlarga tegish bo'lamiz. Buning uchun ne ishlaymiz? Olamiz bol kartonning uzunlig'ini engan bo'yini o'lchaymiz. Ham kartonning o'rta bir yerini to'g'riga tegish bo'lamiz. O bizning mana shu terada. Ham mana biz onun o'rtasini belgilab, mana shulay bol suzamiz. Bol shilib ketmasin uchun biz uni tenglab qo'ydik. Ham u bizning sirkul xizmatini o'tayacak. Aytamiz, mana shulay tirib suzib qaraymiz. Mana biz onun kichiklarini belgiladik. Mana busi o'zagi. Bo'ldi. Tishqi aylanani sizdik. Hozir bizga kengligini shomalab, o'rta krupni sizlarga kerak aylanani. Onun uchun shulay yo'q. Bizning vinokning kengligi shulay bo'lsin deb, ham biz buni tag'in sizamiz. Sizdik. Hozir bu bol yo'q deb eslatdik. Bizning mana shunday aylanib kelib chiqdi. Ham biz buni kesarga tegish qilamiz. Tishqi aylanani ham ichki yog'ini. Bu bizning Yaڭa vinogining negizini tashkil etacak. Biz endi buni oldin ishlab qo'ydik. U bizning mana shunday qiyofatni oldi. Bizni qo'yamiz. Siz endi ochiq qo'yishig'ini shu bir narsalarga tegish bo'lasiz. Bizning negiz bor. Hozir biz bu vinokning ko'lamli bo'lib tursin uchun bunda qog'ozlardan ko'lam yasaymiz. Tovushlar simon ettirib, buning uchun bizning mana kraftovoy qog'ozimiz bor. Kraftovoy qog'ozni yumarlab, endi to'garak yasaymiz buni. Biz onu yumarladık. Narsalarını o'rnashtiramiz. Aylanarli ham skotchlar bilan birikitib qo'yashamiz. Olamiz skotch. Mana oldik. Elektrikli bu bizim kızız bulurga deyiş. Tamamdır ne alırız? Yorulsa buna kızız ne çıktı? Mana bizning shunday ayb kelib chiqdi. Endi men esingizga tushiraman. Mana biz shunday karton olgan edik. Onun ishini oldik, ham yon yoqlaridan kesib chiqdik. Onu mana kanselyarskiy pichoq bilan keskanda u bek joyga kesiladi. Hozir bizning bu bit endi bizning aylanib turasi. Hozirdan bizlarga tutqa yasab, ilgish yasab ederiz. İlgish yasarishni olamiz bol. Mana shunday turib. Belgilaymiz. Ham shunday turib, joylig'ini ayttirib
şuşlay ilinip duracak. Bu bizim işkiyakta kalan. Hazır bulay kalsa ol bir yemsiz görünür idi. Biz ana matlu kıyağız bilen kışlayız eyleriz. Mene şuşunday, bu mene şuşunday bulur. Hazır biz ana şulay eyleriz. Kesik. Ortasına. Tamam. Şöyle bir koyuyoruz. Bunun için nerede şöyle yapıyoruz? İşke buklap koyar için biz onu şöyle dilimleyip kesip pişiririz. Tamam. Mana bu. Mana işke koyarız şöyle. Hamide bizim ne böyle olacak? Hazır. Hazır. Şunu şimdi sayarız. Yarıştırıp çıkarız. Şöyle yapalım. Bizim ilgiç oranında kalan. Biz bunu kileye oturtacağız. Biz kileye yemeyelim bakalım. Pısır buldu, işkiyağı buldu. Şöyle buldu. Hazır dışkı yapma. Şöyle dilimlerge turisi bulayım da esaslı kıyam. Bunları ortaya, şöyle kesip atsak koyarım. Dilimle pişip kaç. Bizim de şular kuleye oturtacağız. Mene biz işimiz şular kelip çıktı. Bu indi yanakla art kıyağı bulaşak. Anı indi ak kıyağız bilen de kaldırgan kim buları bulayın bu olganda, ilgende kumulu bulaşak, matıl bulaşak. Anı algı yağı ben şunday bulup kaldı. Hazır biz anı ılıslar bilen kaplayacağız. Ilıslarını kaplar için bizge nerse kerek bular? Bizge mene şunday bir görünmey turgan jip kerek bulacak. Ул indi ana yigitler bik bilen de balık tutkanda alар аны kullanalар. Ул bik üzülmeydi, nıklı da hem bik yemsiz bulup dige görünüp de durmayacak. Hazır biz ılıslarını alıp, mene bizden ılıslar, biz onu elbette dige ağaçka ziyan getirip almadık. Bu bizden bakşa karşısında üsəttirgan, bakşada üsəttirgan şırşını biz az butaklarını aldık. Bunda indi ağaçka bir ziyan salmadık deb aytып koyuq. Hazır biz iplep kine narsalar ettirip urnaştıracakbız. Hem ekrin mene boya ko'rsatgan jip bilen mene eyleneley burab baracakbız. Hem ul mene şu bizning qirshowga nasıl eylenege bir ketirip baracak. Bunu bilgili kimdir jip bilen bugün şunduk lentalar bilen işlergen mümkün. Etik kızıl tasma bilen ul ılısqa yem de berip turacak. Mında hele biz bilmeybiz ne hatırlı biz ana bizge köpme ılыс butağı kerek bulasın bilmeybiz. Şuna göre biz başta jip bilen işleybiz. Şunları kireriz. Joylarına baralım. Hem ılыс arasına bu jipni
Төсі де, өзі де демесең көрінмей. Тағын алабыз ұлыслар. Әкірімләп. Мына ішіміз әкірімләп шушы түшке жетті. Ол біздің, мына қазір біздің ілгішіміз де бар. Мына артыда матурғына болды. Алғы яқ. Қопладық. Енді біз ұлыслар білән әйленелей ердік. Қазір әсірек буш орынлары қалай екен, борчыларға керекмей, чөнки біз әлі мұны безейбіз. Әйтек, мынамда ішкі яқта қопланмаған жерлер қалды. Біз аларына нарат күркәләре белән, мына ойыншыклар белән безәячәкбез. Безнең ойыншыкларыбыз да гади генә түгел. Менә күреп торасыз, без Мәгариф журналының логотипы янында ясыйбыз моны. Безнең ойыншыкларыбыз да Мәгарифле. Менә күз төшерегез әле. Ойыншыкларыбыз Мәгарифле. Без моны ничек эшләдек дип сорасагыз, без аны декупаж сулы белән эшләдек. Ягъни салфеткага без яздык. Принтердан чыгардык Мәгариф дигән язуны, үзебезнең логотипны һәм декупаж сулы белән беркетеп куйдык. Ябыштырып куйдык дип әйтәбез инде бу очракта. Менә безнең шундый уенчыклар булачак. Мен инде уйлыйм, ул безнең әле бөтенләй танымаслык та булыр. Менә әзрәк кенә беренче карашка йончу сыман торган, тузыбрак торган җирләре бар. Без аларны әле җыячакбыз, чөнки менә безнең шундый кимәләребез бар. Без алар белән нәрсә итеп, айланы йөреп җыеп чыгачакбыз. Менә хәзер без шамалыйбыз инде безгә. Безнең бар мөмкинлек, зур күркәләребез куеп карыйбыз, ул монда ничектер зуррак сыман күләме ягыннан. Шуңа күрә без тукталабыз, әйтәбез, балкырак күркәләргә. Менә куябыз. Хәзер үзебезчә инде компоновать итәбез, композиция ясыйбыз. Таратып чыгабыз күркәләрне һәм безнең инде аннан соң калачак безнең уенчыклар, юл уенчыклары. Һәм миңа калса бу бик матур яңа ел бәйрәм бизәге булыр. Мисал менә әйтәм, зур дип. Зур ул бу урында зуррак. Хәзер безнең кала. Менә инде артыгы кирәкми дә сыман. Безнең төрле размердагы ике нарат күркәләребез бар. Буларны кичкенәләре инде бик ятышлы, бик урынлы булып тора. Менә шулай, мөгаен ул шулай булып калыр, без аларны беркетербез. Хәзер менә үзебезчә тагын куеп карыйк әле. Уенчыклар инде ул ничектер барып торыр, мөгаен. Без аларны шулай ук җайлабрак урнаштырачакбыз. Менә әйткәнемчә инде аның Мәгариф дигән җирләре күренеп торыр. Күрсәтебрәк куярга тырышабыз. Чөнки бу инде логотиплы, махсус ясалган уенчыклар кебек. Кызыл шарларыбыз да бар. Шулай ук Мәгарифле шарлар. Хәзер без сезгә ахыргы нәтиҗәне күрсәтербез. Менә без үзебезнең виноны компоновать итеп бетердек, компоновка ясадык. Һәм ул безнең менә шушындый ярыйсы гына күңелле эш килеп чыкты. Менә аның арты шушындый булып калды хәзер. Алдан ул менә шушылай. Инде төгәлләнгән эш буларак та кабул итәргә була. Әмма безнең менә елка уенчыкларыбыз бар. Шулай булгач, менә боя күрсәткән уенчыкларны
мен қойып қарадым, әмма олар бұл венокқа зорырақ сыман тұйылды. Шыннан да ол зорырақ, һәм біз қазір аларға бәләкәй ойыншықтар компоновать етеміз. Мен бұл нарат күркәләрін нашындай клейге отырттым. Әгерде біз енді бұл ойыншықларына клейге отыртамыз екен, біз оларны яңадан қолдана алмайшақпыз. Шуңа күрә біз оларны әйдәгіз іліп қою шарасын табып, һәм ол шулай ұтышлы да болыр. Әйдәгіз баштары компоновать етеміз, онан енді іліп қоярға тырышырбыз. Енді алтын түсілер үстінлік olsa, көңілірек болашақ мен қалса, çünkü негізді бұл түймелер, сәйлен, ол біздің алтын түс, біздің қатты венокның ортқы яғы шулай алтын түс білен ішленді, һәм үләш ала көрініп тұрған ошық жерлерден де біздің алтын қияғыз көрініп тұрған қойбір жерлерден. Қызыл түс болса, енді ол әзірек көңілдірек болыр. Онысын да қойып, міне сізде ненде ойыншықлар бар, мұнда енді бүтін үстінде қоярға болады. Шулық вақытта міне әгерде сіз енді тілейсіз екен, гіл нарат күркәләрінен генә эшләргә, аны міне шулай буярга да мөмкин, һәм аның буяғы әзірек кенә йөнтәсерәк тоела, артқы яклары аларның инде шулай күңелле, матур чәчәк. Сыман күренәчәк. Менә без инде үзенең табигый төсендә шулай дип арт яктан күрсәк, ул шулай матур күренәчәк. Әйдәгез, сіз дә бездән күреп кабатларыз, ясагыз һәм өегезгә бәйрәм кәйфе кіруі ешексіз. Мұндай бір ясап қойсаңыз. Мына өзімізше себеп шықтық біздің венок үстіне ойыншықларына. Қазір әйткенімше әгерде біз мұны клейге отырсақ, ол біздің яңадан қолланып болмайшақ. Чөнки ол ямсыз болып қалашақ, олған жүректігі. Бұл біздің табиғи материалдан ішленді бит инде, білгеніңізше ылыс бұтақларынан. Һәм біз мұны ойыншықларына қабат жиып алатырған еттіріп, міне қол астында нәрсе бар, шуның белән эшлибез. Қазір алабыз, міне шундай скрипкалар. Ул инде бөтенебездә дә бар. Менә мондай скрипкалар, әйме? Һәм менә шулай итеп кигертәбез дә, урнаштырабыз. Менә яшел булуы аның бигрәк тә әйбәт, чөнки ул электрик куйгач, ылыс ботаклары арасыннан күренмәячәк. Менә беркеттек, чыкмаслык иттереп. Хәзер без аны җайлап кына беркетәбез. Безнең өске як монда элеп куясы, шулай булгач җайлап кына урнаштырабыз. Менә ул безнең кирип утырды. Шунда торачак инде ул. Тагын эшлибез. Әгәр мен әйткәнемчә яшел скрипка сезнең күбрәк икән, бигрәк дә төсле булса да зыяны юк. Менә шул рәвешле үзегезнең күз кайда төшә, шунда урнаштырасыз. Скрипка ярдәмендә без елка уенчыкларын урнаштырып чыктык. Бик матур шундый венок барлыкка килде. Әмма нәрсәдер җитмәгән сыман. Сезгә дә шулаймы? Нәрсәдер җитмәгән сыман. Бәлкем безгә, безнең шундый тасмабыз бар, бик матур. Бәйрәм тасмасы.
Bek ko'ngilli, bek yemli. Аңардан мен шундай бантик кусак. Ничек булыр? Бик матур булыр һәм бу безнең соңгы штрих. Әлегә эштә соңгы штрих булачак. Бу эшне инде бетте дип исәплик. Үзегездә дә шушындай яңа ел винога ясап куйсагыз, өегезгә ямь биреп торыр.